Ríkisstjórn Noregs missti meiri hluta sinn í dag þegar framfaraflokkurinn ákvað að slíta stjórnarsamstarfinu. Flokkurinn sætti sig ekki við að kona grunuð um hryðjuverk væri sótt í flóttamannabúðir í Sýrlandi. Fjöldi lungnabólgu tilfella í Kína af völdum nýuppgötvaðrar veiru þrefaldaðist helgina. Sóttvarnarlæknir telur veiruna þó ekki hættulega í ljósi þess að aðeins þrír hafa látist af völdum hennar. Kraftur snjóflóðsins sem fór yfir varnargarðana á Flateyri er mikið áhyggjuefni að mati snjóflóðaverkfræðings. Íbúafundur er á Flateyri nú og verður á Suðureyri í kvöld. Sex alvarleg slys hafa orðið í umferðinni á fyrstu dögum ársins, margir hafa slasast alvarleg og einn látist. Rannsóknarstjóri segir slysin óvenju mörg. Bændur í Berufirði bjuggu til trefjaplöntur úr iðnaðarhampi og vilja vekja athygli á notagildi plöntunar. Lyfjastofnun telur ræktunina stangast á við lög því hampur er af kannabisætt. Gott kvöld. Eitthvað byrjuðum við með vitlausum inngangi en fréttirnar hefjast hér og við ætlum að byrja í Noregi. Framfaraflokkurinn hefur slitið stjórnarsamstarfin og hefur ríkisstjórnin þar með mist meirihluta sinn. Forsætisráðherra segist þó vonast eftir áframhaldandi samstarfi við flokkinn. Mál norsku konuna sem hafði gengið til liðs við hryðjuverkasamtökin sem kenna sig við Íslamskt ríki hefur reynt mjög á stjórnarsamstarfið undanfarna daga. Og nú hefur það reynst samstarfinu ofviða. Ákvörðunin að flytja konuna heim með veikt barn sitt var kornið sem fyllti mælin fyrir framfaraflokkin. Það derfor samlet sett ekki lengi grunnlag for að Fremskrittspartiet fortsetter í regjering. Derfor har jeg i dag varslet statsministeren om at det ikke grunnlag for að legge frem en kravliste heller. Slíkt hafði staðið til. Jensen segir þetta í raun það eina rétta í stöðunni. Vi får rett og slett ikke gjennomført nok av Fremskrittspartiets politikk til at det verdt å bli påført flere tap. Forsætisráðherra Noregs brást síðan við tíðindunum og sagði að vita þau verið að þessi ákvörðun fjalli í grýttan jarðveg hjá samstarfsflokknum. Så har jeg respekt for at FRP vil tre ut av regjeringen. Selv om jeg hadde foretrukket at de hadde fortsatt og vært med videre. Hún vonar samt eftir áframhaldandi samstarfi við flokkinn á þinginu. Vi kommer fortsatt til að legge Granavolden til grunn for vårt arbeid. Jeg håper at FRP vil fortsette et nært og konstruktivt samarbeid på Stortinget, sånn at retningen for landet blir god og forutsigbar. Af konunni sem var til þess að stjórnarsamstarfinu var slitið það að frétta að hún var handtekin við komuna til Noregs og nú í gæslu á sjúkrahúsinu þar sem barnið hennar dvelur. Hún neitar aðild að hryðjuverkum, segist aðeins hafa verið húsmóðir hjá Vígamanni. Málið í rannsókn hjá lögreglu. Hallgrímur, hver staðan í norsku pólitík núna? Já, hún nú nokkuð athyglisverð. Það voru fjórir flokkar allt í þessari stjórn, auk hægri flokks Erni Solberg og framfaraflokksins. Þá hefur Venstre, sem miðjuflokkur, verið í stjórninni í 2 ár og kristilegi þjóðarflokkurinn kom inn í ríkisstjórnarsamstarfið í janúari fyrra. Og þegar svo síðastnefndi flokkurinn kom inn, þá var stjórnin meirihlutastjórn og reyndar fyrsta meirihlutastjórnin á hægri vængnum í Noregi síðan 1985. Nú þegar framfaraflokkurinn kom inn úr stjórninni, þá þetta ekki lengur meirihlutastjórn. En það útlit fyrir að þessir þrír flokkar sem eru eftir, að þeir verði áfram saman þá í minnihlutastjórn og áfram þá undir forsæti Erni Solberg. Það er hefð fyrir minnihlutastjórnum í Noregi þannig að þetta er ekkert ný staða. Nei, einmitt, þetta er alls ekki nýtt fyrir Norrmenn og Siv Jensen sagði á blaðamannafundinum í dag að hún styddi Erni Solberg áfram sem forsætisráðherra. Þannig að það er ekki ósennilegt að framfaraflokkurinn muni áfram styðja þau mál sem koma frá stjórninni og samræmast stefnu framfaraflokksins. Og þessir flokkar hafa tveir verið í samstarfi síðan 2013. En það má líka líta á það að framfaraflokkurinn hefur verið ósáttur við það, sérstaklega síðustu árin og misserin, að koma ekki sínum stefnumálum nógu mikið fram í núverandi stjórnarsamstarfi. Og Siv sagði líka að flokkurinn væri óbundin af stjórnarsáttmála núverandi ríkisstjórnar. Þannig að stjórnin alltaf í þeirri stöðu að þurfa að semja framgang sinna mála við einhverja aðra flokka og þá til dæmis framfaraflokkin.
og norrmenn geta ekki ólíkt Íslendingum bara rofið þingvefn til nýrra kosninga eins og hugsanlega væri gert við svipaðar aðstæður á Íslandi. Nei, og kannski þekkja Íslendingar þá stöðu alltof vel, en það bara hreinlega ekki heimil til þess í Noregi að kjósa áður en kjörtímabil búið. Og kjörtímabilið í Noregi rennur út í september á næsta ári og það verður að vera ríkisstjórn myndað af þeim flokkum sem eru á þingi þangað til að verða kosið. Takk fyrir Hallgrímur. Og frá norskum stjórnmálum í íslensk. Heilbrigðismál, umhverfismál og almannavarnir voru meðal helstu umræðuefna í ræðum fulltrúa stjórnmálaflokka á Alþingi í dag. Þingið kom saman síðdegis í fyrsta sinn á þessu ári og ræddi stöðuna í stjórnmálunum í byrjun árs og verkefnin framundan. Sigríður Dögg Auðunsdóttir er á Alþingi. Við hverju má búast af á vorþingi miðað við þessa umræðu sem að vera í dag? Jú, það rættu margir þörfuna á að endurskoða uppbyggingu snjóflóða mannvirkja í ljósi atburðina í Suðureyri og Flætireyri síðustu viku. Nú það var líka rætt að þörfuna á að skoða aðra innviði og þörfuna á að styrkja þá. Nú það útlit fyrir að veri tekist á stofnun miðhálendisþjóðgar sem umhverfisráðherra hefur kyrnt fyrir ætlanir Og hvað var þar umræðan heilbrigðismálin, þá var rætt hvort að setja þurfi aukið fé í málaflokkin eða hvort að ráðstafa megið í betur. Hjá mér eru Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra og Logi Einarsson, formaður samfylkingarinnar. Katrín, þú sagðir nú stæði yfir endurskoðun á fyrirkomulagi almannavarna. Hvað hefur komið í ljós að betur megið fara þar? Já, það má segja að náttúruöflin hafi mynt okkur á þennan veturinn að það er ýmislegt sem betur maður að fara í okkar kerfi. Við erum með sérstaka náttúrshóp sem að skoða málefni sem lúta raforkukerfinu og fjarskiptum. Við þurfum að fara yfir verkáætlun ofanflóðsjóðs og höfum líst yfir að við munum gera það og ég greindi frá því líka dómsmálaráðherra í raun að vera hefja skoðun á almannavarnakerfinu og meta það hvort að það sé eitthvað sem við getum lært af atburðum síðustu vikna. Einhverjar vísbendingar komnar það ennþá? Já, þetta auðvitað mjög mikilvægt mál fyrir okkur og við höfum auðvitað rætt þetta áður á vettvangi þjóðaröryggisráðs að það sé löngu tímabært að fara yfir þetta þannig að mér finnst það gríðarlega jákvætt að dómsmálaráðherra er að taka þetta frumkvæði. Logi, þú biðlaðir til Vinstri grænna að þau slíti þessu ríkisstjórnarsamstarfi og gengi til liðs við ykkur. Það ekki einhver óskhyggja? Nei, ég tala að þær áskoranir sem bíð okkur á næstu árum í loftslagsmálum, minnka ójöfnuð í mennta- og atvinnumálum. Krefjast þess að það séu samstiga flokkar sem að geta deilt áherslu í meginmálum. Ég held að þessi tilraun með þessari breiðu stjórn sem að kemur nánast yfirleitt bara með svona lægsta samnefnara dugar okkur ekki ef við ætlum að horfa til langra framtíðar. Örstutt heilbrigðismálu þau voru líka mikið rætt. Þú sagðir í dag að það verið settur mikið meira fé í málaflokkin á ykkar stjórnar tíð. Er þetta nóg? Bæði hafa verið stór aukni fjármunur og ég fór yfir bæði aukningun í heilsugjæðslu, landspítalanum, heilbrigðisstofnunum út land. En síðast en ekki síst hefur heilbrigðisráðherra verið að vinna að stefnumótum til framtíðar. Heilbrigðisstefna var hér samþykkt í mjög breiðri samstöðu þinginu. Þannig að ég tel í raun og veru að hún sé að vinna mjög vel að þessum málaflokkin auðvitað má alltaf gera betur. Já, umræðan halda áfram hér fram eftir kvöldi og alþingi og við fylgjumst að sjálfsögum með þeim. Já, takk fyrir það. Og við ætlum að fara til Kína. Yfir 220 tilfelli hafa nú greinst þar í landi af nýri veiru sem veldur lungnabólgu. Fjöldi þeirra þrefaldaðist helgina. Sóttvarnarlæknir telur þessa veiru ekki alvarlega en fylst verði með frammynduninni. Veiran greindist síðustu áramót í fyrsta sinn í manni. Fyrir helgi höfðu 70 manns greinst. Nú eru tilfellin 224, meðal annars 5 í Peking. Þrír eru látnir. Þá hafa tilfelli greinst í Suður-Kóreu, Japan og Tælandi. Öll eru þau rakin til borgarinnar Wuhan í Mið-Kína, stór hluti til fiskmarkaðar þar. Ekki vita til þess að veiran smitist milli manna. Heilbrigðis yfirvöld telja sig enn sem komið geta heft útbreiðslu veirunar. Sóttvarnalæknir segir að ekki liggi fyrir staðfestar upplýsingar hversu alvarleg veiran sé, en fylgst verði með frammyndunni. Hann telur þó að hún sé ekki alvarleg. Ef þetta væri mjög skæð veira, eins og til dæmis þessi svo kallaða SARS-veira eða HAPL-veira eins og maður kölluð, 2002-2003, þá væru miklu fleiri dauðsföll komin fram.
Sú veira varð 650 manns að bana í Kína og því ofarlega í huga kínveskra yfirvalda. Þau hafa áhyggjur af miklum ferðalögum næstu helgi þegar nýtt ár gengur í garð í Kína. Þórólfur býst við að menn nýti reynsluna frá HABL faraldrinum þar sem þeir sem smituðust voru settir í einangrun. Það verður líka að hafa í huga að það hefur ekki verið hægt að greina þessa veiru fyrir núna með nýjum aðferðum. Þannig að ef að menn fara að leita núna mikið með nýjum aðferðum þá fara menn að finna kannski þessa veiru meira en áður og maður þarf aðeins að hafa það í huga og það þarf ekki endilega þýða það útbreiðslan sem meiri. Snjóflóðaverkfræðingur segir að kraftur flóðsins sem fór yfir varnargarðana á Flateyri sé mikið áhyggjuefni. Brýnt sé að leggja strax mat á það hvort bæta þurfi snjóflóðavarnir ofan við þorpið. Ekki tímabært að segja til rúmmál snjóflóðana á Flateyri. Mest flóðið 5 metra djúpt. Flóðið líklega minna að rúmmáli en það sem féll 1995, en það fór hugsanlega jafn hratt. Og það sem rauninni allra mikilvægast að ég sé að garðarnir héldu og þeir virkuðu fullkomlega gegn þessum þétta kjarna í flóðunum sem aðalatriði og hann hefur mestan eyðileggingamátt. Svo kallað skopplag sem ofan á þétta kjarnanum fór yfir garðana. Kristín Martha segir að það sé mikið áhyggjuefni. 4 metra stálmastur sem var uppi á garðinum brotnaði. Krafturinn sem þarf til þess jafngildir þyngd alltaf 10 fólksbíla. Og það rauninni gríðarlegt áhyggjuefni hversu mikill kraftur var í því. En hann virðist hins vegar eyðast mjög hratt, þannig að það missir það sem að knýja það áfram. Verkfræðingar og sérfræðingar veðurstofunar skoða nú hvort rétt sé að breyta görðunum til að þeir veiti betri vörn. En ég held að það sé full ástæða til að fara vel yfir það og gera það sem allra fyrst. Ég held að það sé engin spurning. Meðal annars til skoðunar að hækka garðana og breyta þvergarðinum á milli þeirra. Það sem að má líka skoða og verður skoða hvort að keilur ofan við báða leiðigarðana geti brotið flóðið upp og þannig haft áhrif á þessa þrýstibylgju sem ferðast á undan flóðinu og þetta skopla ofan á því. Íbúafundir fara fram á Flateyri og Suðureyri þar sem að snjóflóðin sem féll í síðustu viku eru til umræðu. Elsa María Guðlaugsdrífudóttir fréttamaður í Félagsbæ á Flateyri. Þar var fyrir fundinum rétt að ljúka, Elsa María. Já, hérna fólk á útleið eftir fundin þar sem að margt var rætt og farið yfir atburðarásina bæði fyrir og eftir flóðin. Hjá mér Guðmundur Gunnarsson, bæjarstjóri Ísafjarðarbæjar. Guðmundur, hvert markmið þessara fundar? Þetta var líklega engin fundur sem hefur verið haldinn eftir flóðin sem mikilvægara en nákvæmlega þessi fundur sem var enda hérna. Þetta voru 2 klukkutímar af fólkinu sem býr á Flateyri. Þetta var tilfinningafundur, þetta var hitafundur. Það var grátið á honum, fólk var reitt á honum, en það ég held að tvennt sem að ég held að mér fannst ég finna ofboðslega mikil vonbrigði. Mér finna einlæg vonbrigði fólksins yfir því að þau hafi verið afskipt, hafi ekki verið áður hlustað og öryggi þeirra hafi ekki verið tryggt. En á sama tíma, og það einmitt það sem að gerir svona fund svo ofboðslega tilfinningaríkan, að það sambland af vonbrigðum, en það líka svo mikið sambland af kjarki og baráttu og við ætlum að byggja hérna upp samfélag, og það alveg gríðarlega þungur undirtónn í þessum vonbrigðum og þessari nauðsyn fumlausra aðgerða og þannig að öryggi íbúana verði tryggt, atvinnulífið byggt aftur og að við byggjum áfram þetta dásamlega samfélag sem Flateyri er. Hvaða spurningar komu frá íbúðum á þessum fundi? Það komu spurningar ofanflóðavarnirnar, af hverju gátu við ekki treystin, hvað varðum öryggið okkar, hvar voru upplýsingarnar, hvar voru skilaboðin, hvar voru fyrsta viðbræði heilsugæslu, hvar var heilbrigðisþjónustan. Það voru alls konar svona spurningar það sem við erum að fara dálítið yfir þetta. Þetta er svo mikilvægur hluti af því að vinna sig út úr svona. Það er að fara yfir nákvæmlega skref fyrir skref. En ég held að fólk gerir sig líka grein fyrir á þessum fundi, þá leyfum við okkur að dvelja aðeins í þessu. Við leyfum okkur að dvelja aðeins í því sem að gerðist, en svo ætlum við að hefja úrvinnsluna og horfa fram á við. Takk fyrir Guðmundur, við bara kveðjum hérna frá Flateyri og það verður næst fundur á Suðureyri í Súgandafirði á eftir klukkan 8. Já, takk fyrir það Elsa María. Mjög slæm akstur skilyrði skýrað hluta þann mikla fjölda alvarlegra umferðarslysa sem orðið hefur í byrjun þessa árs, segir rannsóknarstjóri hjá rannsóknarnefnd samgönguslysa. Mikið álag hefur verið á nefndinni á fyrstu dögum ársins.
Þeir hafa bara verið erfiðir. Akstursaðstæðar hafa verið hreint út sagt slæmar. Hver læðin að fætur annari gengið yfir landið og fjölmörg alvarleg slys með fjölmörgum slösuðum sem hafa orðið. Annan janúar valt rúta með erlenda ferðamenn skammt frá Þingvöllum. Ekki urðu alvarleg slys á fólki. 4. janúar fór rúta út af á Kjalarnesi og fjöldahjálparstöð var opnuð í Klébergsskóla. Engin alvarleg slys urðu á fólki. 10. janúar fauk gámur af flutningabíl á annan flutningabíl á Vesturlandsvegi, auk þess sem minni bíll lenti einnig í slysinu. Ökumaður flutningabílsins slasaðist töluvert, en talið að náu sér að fullu. Sama dag valt rúta með hátt í 50 læknanema skammt frá Blönduósi. Mikill viðbúnaðar var vegna slyssins og opnuð var fjöldahjálparstöð. Þrír voru fluttir á slysadeild með þyrlu, þar var einn alvarlega slasaður. 12. janúar var banaslys á Reykjanesbraut nálægt álverinu í Straumsvík. Þá lentu snjóruðningstæki og fólksbíl í árekstri með þeim afleiðingum að ökumaður fólksbílsins lést. 17. janúar lentu tveir bílar í hörðum árekstri á Skeiðarársandi. 9 erlendir ferðamenn voru í bílunum tveimur. 3 börn og 1 fullorinn slösuðust alvarlega en samkvæmt tilkynningu frá Landspítalanum í dag eru þau öll úr lífshættu. Að kvöldi sama dags fór svo bíll í höfnina í Hafnarfirði. 3 ungir drengir voru í bílnum og er ástand tveggja þeirra sagt alvarlegt. Á laugardag var svo harður árekstur á Sandgerðisvegi þegar ökumaður bíl sem lögregla veitti eftirför lenti í árekstri við annan bíl. 2 konur voru í þeim bíl, önnur þeirra í lífshættu og haldið sofandi í öndunarvél en hin hefur verið útskrifuð. Er þetta óvenju mikið? Já, þetta er hafa verið ansi mörg slys og kannski meira heldur en venjulega. Er einhver skýring á því umfram aðra hversu vegna svona mörg slys hafa orðið á þessum fyrstu dögum ársins? Mörg þessara slysa hafa gerst þar sem akstursaðstæður hafa verið mjög slæmar, hálka, jafnvel í blandu mjög mikinn vind og miklar kviður og slapp jafnvel. Það gæti spilað inn í ástæður þessara slysa? Sum hver, já. Aðeins 2 starfsmenn rannsaka umferðarslysi á nefndinni og því hefur mikið mætt á þeim undanfarnar vikur. Já, það hefur verið talsvert álag á okkur núna þar sem hafa verið mánuðin. Hvernig lýsir það sér? Það lýsir sér bara í fjölmörgum útköllum og mikill yfirlegu og nætuvinnu. Bændur í Berufirði hafa búið til fyrstu trefjaplöturnar úr heimaræktuðum hampi og vilja vekja athygli á fjölbreyttu notagildi plöntunar. Iðnaðarhampur er af kannabisætt og þótt hann sé ónótæfur sem vímugjafi, ríkir óvissa það hvort að ræktunin stenst íslensk lög. Á bænum Gautavík í Berufirði eru framleiddir útskornir munir. Bændurnir þar nota innflutt hráefni en gera nú tilraunir með plötur sem þau framleiða sjálf úr stilkum iðnaðarhamps. Þetta er hráefni sem ræktuðin hérna út í sumar. Nefnir það er búið að leifa þess að veðrast úti og svo er búið að þurrka þetta. Þetta er síðan hérna malað og svo setjum við þetta bara í mót með lími og það er pressa saman og þá fáum við plötu til þess að skera út í. Megin markmiðið var að vekja athygli á fjölbreyttu notagildi hampsins og hvernig hann getur hjálpað okkur til að stórauka sjálfbærni á fjölmörgum sviðum. Og það sem er hægt að gera úr honum eru meðal annars trefjaplötur, steypa, pappír, eldsneyti og textíll og eins matvæli, fæðubótarefni og lyf. Það eru fræin sem koma að beint af plöntunni, það er olían sem er kaldpressuð úr fræjunum, það er prótínið og svo er, ef maður þurrkar laufin og blómin, þá er hægt að búa til te. Hér eru 5 daga gamlar plöntur. Það er fyrstu af íslenskum hampfræjum sem urðu til í sumar. Við verum að finna okkar yrki sem hentar íslenskum aðstæðum. Það geti tekið smá stund að finna eitthvað sem er nógu fljótsbrottið og þolir líka loftslagið á Íslandi. Þannig að það er svona það sem við verum að vinna í. En því miður hefur þetta alltaf verið ofsalega pólitísk blanda. Í tjaldi gera þau tilraunir með inniræktun og ólík yrki iðnaðarhamps. Hann er áþekkur ólöglegum kannabisplöntum en hefur aðra eiginleika og inniheldur innan við 0,2% af THC og því er hann ónótæfur sem vímugjafi. Ræktun iðnaðarhamps hefur verið lögleg innan Evrópusambandsins í 20 ár. Þau fengu innflutningsleyfi hjá MAST í vor og nýverið styrk frá atvinnuvega og nýsköpunarráðuneytinu. Lyfjastofnun hefur hins vegar efasemdir og hefur hindrað frekari fræinnflutning. Stofnunin túlkar lög þannig að allar afleiður kannabis séu bannaðar. Lögreglan kom í heimsókn í Gautavík en aðhafðist ekkert. Ráðuneytið vinnur að því að leysa málið. Það þarf í raunir bara að skýra þessa lagalega óvissu að mínum dómi eingöngu þarf að koma með lögskýringu. Það sem kemur fram að með orðinu kannabis er átt við plöntur sem að innihaldi þennan vímugjafa í meira en snefilmagni.
Harry Bretaprins segir að það hafi verið erfið en jafnframt óhjákvæmilega ákvörðun að segja sig frá embættisverkum bresku konungsfjölskyldunar. Harry tjáði sig í fyrsta sinnum viðskilnaðin við konungsfjölskylduna í gær við stuðningsfólk góðgerðarsamtaka hans sem styðja ungmenni í Afríku með HIV-veiruna. Harry sagðist bera mikla virðingu fyrir ömmu sinni Elísabetu drottningu. Það hafi verið sannur heiður að þjóna henni og Bretlandi öllu. I will always have the utmost respect for my grandmother, my commander-in-chief, and I am incredibly grateful to her and the rest of my family for the support they have shown Meghan and I over the last few months. I will continue to be the same man who holds his country dear and dedicates his life to supporting the causes, charities and military communities that are so important to me. Og það er rétt að vekja athygli konungkollra á því að í Kastljósi verður fjallað stöðu bresku konungsfjölskyldunar. Rætt verður við Ólaf Þórn Harðarson, stjórnmálafræðiprófessor og Hildi Helgu Sigurðardóttur, fyrirverandi fréttaritari Ríkisútvarpsins í Lundúnum. Veðrið, það dregur smán saman úr suðvestanáttinni og éljónum í nótt og fyrramálið suðlægari 3-10 þegar að kemur fram á morgundaginn og stöku skúrir eða slydduél suðvestan og vestanlands síðdegis. Víða bjart norðaustan og austanlands vaxandi suðaustanátt með rigningu eða slyddu annað kvöld, sunnan og vestanlands og hlýnar. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir þetta þegar við erum búið með íþróttirnar og það er Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem að sér þær í kvöld. Ísland mætir Noregi á EM í handbolta á morgun og það er hugur í íslenska liðinu fyrir leikinn. Karlalandslið Íslands í fótbolta vann sigur á El Salvador í vináttuleik í gærkvöld. Og KR-konur fóru illa með Keflvíkinga í Geysisbikarnum í körfubolta. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Helstu atriði fréttan í kvöld. Ríkisstjórn Noregs missti meiri hluta sinni í dag þegar framfaraflokkurinn ákveða að slíta stjórnarstarfinu. Flokkurinn sætti sig ekki við að kona grunuðum hryðjuverk væri sótt í flóttamannabúðir í Sýrlandi. Fjöldi lungnabólgutilfella í Kína völdum ný uppgötraðrar veiru þrefaldaðist helgina. Sóttvarnalæknir telur veiruna ekki hættulegi ljósi þess aðeins þrír hafa látist af völdum hennar. Kraftur snjóflóðsins sem fór yfir varnargarðana á Flateyri er mikið áhyggjuefni að mati snjóflóða verkfræðings. Íbúafundur var á Flateyri nú rétt og lauk rétt áðan og verður á Suðureyri og hefst hann klukkan 8 í kvöld. Sex alvarleg slys hafa orðið í umferðinni á fyrstu dögum ársins. Margir hafa slasast alvarleg og eitt látist. Rannsóknarstjóri segir að slysin séu óvenju mörg. Bændur í Berufirði bjuggu til trefjaplötur úr iðnaðarhampi og vilja vekja athygli á notagildi plöntunar. Lyfjastofnun telur ræktunina stangast á við lög því hampur af kannabisætt. Næstu fréttatímar eru klukkan 10 í kvöld. Við minnum á vef okkar og rúfappið verði sæl.